Jadi kita mulai kelas dengan bab yang keempat mengenal Tuhan Bapa Tritunggal. Bapa dan Tuhan Tritunggal. Kita percayai ada satu-satunya Tuhan di dunia ini. Kita tahu hanya Tuhan ini ada Tuhan yang benar. Kawan-kawan, dalam dunia ini semua orang dia ada keupayaan untuk mempercayai Tuhan. Mereka mempercayai dunia ini ada supranatural. Ada supra, maksudnya daya yang luar biasa. Pengetahuan yang benar tentang Allah dan karakternya akan menolong kita untuk mengubah cara kita menjalankan kehidupan kita. Kalau kamu tahu ada Tuhan yang saksama dan adil, kamu tidak akan mengkhianati orang lain. Kamu tahu kalau saya khianati orang lain, kalau saya membuat sesuatu yang tidak betul terhadap orang lain, saya akan menghadapi hukuman daripada Tuhan. Sebab saya tahu Tuhan itu Maha Tuhan. Tuhan yang maha tahu. Tuhan yang maha kuasa. Kawan-kawan, kalau kita tak kata tiada Tuhan, dunia ini tiada Tuhan, saya buat sesuka hati, maka kamu akan membuat sesuatu yang jahat ataupun sesuatu yang tidak enak. Kawan-kawan, pemahaman yang betul mengenai perintah-perintah Allah dan apa yang menyenangkannya akan menggalakkan kita hidup dengan kudus, keinginan untuk taat dalam hari ini. Sementara kita meresponsi Allah dengan iman. Pandangan yang salah tentang Allah itu meresponkan kamu ataupun menyebarkan kamu menjadi seorang yang membawa kepada penyembahan pahala. Betul. Dahulu kala mungkin kita percayai Tuhan pahala. Kita percayai patung. Inti daripada penyembahan pahala adalah pemikiran tindakan yang tidak wajar dan tidak betul. Dan tidak benar akan siapakah Allah. Oleh itu adalah penting kita mengetahui siapakah dia Tuhan yang sebenar. Memahami siapakah Tuhan benar akan membantu kita mengubah cara hidup kita. Ketika kita mau mendangkapi Tuhan dengan iman. Pemahaman yang benar tentang perintahnya dan hal-hal yang menyenangkannya dapat memotivasikan kita hidup dengan benar. Okey? Mau kita hidup dalam kehidupan yang tidak benar ataupun kalau kacang pilau, kita perlu datang kepada Tuhan. Oh? Mari kita datang kepada Tuhan untuk doa. Siapa bersedia untuk doa? Sembah. Pimpin kita dalam doa. Cakap dengan persas suara, jangan saya tidak dengar. Sampai yang dan setiap acara yang Amin. Jadi kawan-kawan, kita perlu tahu dalam kelas ini, kita akan mengenali 4 perkara. Yang pertama adalah mengenal Tuhan. Bagaimana kita tahu mengenal Tuhan? Sebab Tuhan memperkenalkan diri sendiri, yaitu wahyu. Apa maksud wahyu? Wahyu ialah Tuhan memperkenalkan diri sendiri. Semisal kata, dalam tangan saya ada apa? Kamu tahu? Tidak tahu, betul? Ya, kamu tahu tangan saya ada apa? Tahu. Sampai saya keluarkan. Oh, ini adalah controller. Jadi Tuhan kamu tidak tahu. Kamu tidak tahu Tuhan sampai dia memperkenalkan diri. Kalau kalau semua hendak cari manusia dan mengenal manusia tahu kan? Tidak tahu. Dia lihat rambut dia macam lumpur. Dia lihat dia punya perut macam pau. Lihat dia punya kaki macam ikan masing. Betul? Sebab semut tidak dapat kenal manusia sebab manusia terlalu besar. Tapi kita seperti semut mau kenal Tuhan. Kalau bukan Tuhan perkenal kita, macam kita kenal macam semut kenal manusia. Maka Tuhan memperkenalkan dirilah. Ada dengan cara umum, yaitu melalui sejarah, melalui melalui alam semesta dan melalui pengetahuan manusia yang tahu akan Tuhan. Itu adalah wahyu umum. Tapi hanya wahyu umum itu kamu tidak dapat kenal siapakah sebenarnya Tuhan yang sebenar. Kedua, kita perlu tahu sifat Tuhan. Memahami Tuhan adalah Tuhan Tritunggal. Dia bukan Tuhan tunggal mutlak, tetapi
Tuhan tunggal yang majmuk. Majmuk, betul? Majmuk ialah more than one. Ha? Tuhan juga tiga, peribadi ada tiga okunun, tapi satu Tuhan. Tuhan kealilahian dia ada. Dan murah Tuhan serta nama-nama Tuhan. Perkara ketiga kita mau mengenal Tuhan adalah Bapa. Kita adalah anak dia. Khasnya melalui Tuhan Yesus Kudus. Kita diistihar sebagai anak Tuhan. Kawan-kawan, dan apakah praktikal, apakah aplikasi yang kita boleh ketahui selepas kita tahu akan Tuhan? Bagaimana ia menyatakan diri kita dan apa intinya kita mengenal dia sebagai Bapa kita. Kawan-kawan, pentingnya mengenal Tuhan dengan yang benar. Sangat penting. Mengapa dia pun sangat penting? Pertama, saya mau menunjukkan kepada kamu. Memiliki pemahaman yang benar tentang Tuhan dan sifat-sifat akan membantu kita mengubah cara hidup kita. Betul? Dalam pengenalan itu sudah beritahu. Ya, ada buku pengenalan saya kata memotivasikan untuk kita hidup dengan benar. Sebab kamu mau hidup benar. Tapi banyak godaan, banyak ujian. Kamu kata tahu salah, saya tidak mau ikut, tidak mau hidup benar. Tapi kamu Tuhan ada satu Tuhan yang hidup dan dia maukan lihat kamu hidup kudus. Dan kamu artinya motivasi sebab kamu membawa untuk Tuhan. Jadi itu menjadi motivasi dan mengelarkan kita menjadi menyembah Tuhan selain daripada Tuhan yang benar. Kamu tidak lagi akan menyembah Tuhan dongeng sudah. Betul, patung sudah. Tidak mau. Sebab tahu itu bukan Tuhan yang benar. Sama Tuhan menyembah satu Tuhan yang tidak sempat nampak tapi tidak wujud. Jadi macam Yak lah, macam Lo lah, macam Mariana lah. Betul. Selepas percaya Yesus, pahala ambil keluar sudah. Betul. Kawan-kawan, ini adalah satu keputusan yang sangat bijaksana. Kawan-kawan, sejak penciptaan dunia, kekuatan abadi dan keilahian Tuhan dapat diketahui dengan jelas. Meskipun tidak melihat oleh mata, tetapi dapat difahami melalui apa yang diciptakan. Sehingga manusia tidak memiliki alasan boleh kata dia tidak ada Tuhan. Orang-orang ada buku, kamu lihat sebelah kiri sana. Ada ayat suci itu. Sejak dunia diciptakan. Ayat suci yang pertama. Bukan surat 25. Sebab dunia diciptakan, memang tahu ada Tuhan. Mengapa tahu? Oh, alam semesta sangat cantik. Mana datang? Siapa buat punya? Semula jadi. Semula jadi kan? Jadikan oleh Tuhan. Dia indah dia pergi pukau. Dia indah dia langit. Indah dia punya pelit. Semua itu bukan semula jadi. Tuhan yang menciptakannya. Walaupun saya tidak nampak lihat, tetapi melalui apa yang dicipta, saya tahu ada yang satu Tuhan. Ada satu hari, ada satu orang, dia lihat taman dia, dia memang orang yang tidak percaya Tuhan. Tapi selepas dia bangun dan tidur, dia lihat ada jejak hutan. Kamu tahu hutan? Di mana camel. Selepas dia kata, wah, kemarin ada hutan datang. Hamba dengan tidak ada. Mana tidak ada, lihat jejak dia. Kaki ya. Ada dia punya sign ya, betul? Dia kata, saya tidak lihat hutan. Ayah, dia kata, kamu paloi. Bodoh, ha? Kalau kamu tidak jumpa udang, tapi kamu lihat jejak kaki yang ada cok di dalam tanah, itu udahlah. Kawan dia, lambat hamba dia yang apa percaya kepada Tuhan, dia kata, mengabarkah kamu tidak percaya itu Tuhan? Sebab Tuhan macam jejak udahlah, sudah buat banyak perkara dalam dunia. Dunia yang istimewa, yang indah itu dicipta siapa? Tuhanlah. Kawan-kawan, mengapa kamu tidak percayai, bos? Kamu patut percayai kalau kamu percayai jejak kaki yang ada tanda di atas tanah. Mengapa kamu tidak percaya? Kawan-kawan, inilah dipanggil pewahyuan umum. Yaitu Allah dia memperkenalkan diri dengan satu cara. Kalau orang yang dosa tidak dapat ketahui Tuhan, tapi sampai Tuhan memperkenalkan diri. Kalau Tuhan sendiri tidak memperkenalkan diri dahulu, susahlah kita ketahui dia. Betul? Macam satu anak yang kecil-kecil saja. Dapat dia cari kita orang papa? Dapatkah? Hah? Tidak dapat.
Memang tidak dapat. Sebab mengapa? Dia terlalu kecil. Manusia tidak akan tahu Tuhan sehingga Tuhan memperkenalkan diri. Dua cara dia perkenalkan diri. Satu ialah wahyu umum, satu ialah wahyu khusus. Wahyu umum ada tiga. Satu ialah sejarah. Dalam sejarah kita lihat orang jahat ikuti hukum. Orang yang baik akan diberi ganjaran. Ini adalah kehadiran Tuhan di dalam dunia. Sudah begitu jelas dalam sejarah manusia. Yang kedua, kita lihat adalah alam semesta. Kalau alam semesta itu kita lihat bagaimana dunia ini cantik, indah. Sebab kita tahu ada ciptaan Tuhan. Lagi perkara ketiga, manusia daripada dalam hati dia tahu ada Tuhan. Oh. Betul? Dia walaupun dia cari Tuhan yang salah lah, dia tahu ada Tuhan. Inilah dipanggil wahyu umum. Jadi tadi apa yang kita baca dalam Roma 1:20 ialah melalui alam semesta. Dan dalam dunia orang manusia yang membuat dosa itu juga menjadi sebab manusia itu memang ada yang melalikan diri dengan Tuhan. Wahyu khusus itu merujuk kepada dua perkara. Yang pertama ialah Alkitab. Tiada orang tahu Tuhan yang benar sehingga kamu membaca Alkitab. Lebih kurang ada 40 penulis. Semua dia selaras dengan satu tema. Penyelamatan Tuhan melalui Kristus Yesus. Sama ada perjanjian lama 39 kitab buat atau memberitahu satu hari Yesus Kristus akan datang. Perjanjian lama itu berasas kepada perintah yang ada perjanjian di antara Musa dengan Tuhan di Gunung Sinai. Dengan ini maka adalah sangatlah kita pentingkan. Dan kawan-kawan seterusnya kita tahu wahyu khusus adalah melalui firman Tuhan dan juga Yesus Kristus. Boleh? Jadi kawan-kawan, siapakah Yesus Kristus? Itu wahyu khusus. Saya mau henti seketika ya, nanti kita teruskan. Saya perlu pause saja. Kawan-kawan tadi saya mentekankan sangat pentinglah kita tentang wahyu Kristus. Adalah wahyu khusus. Yesus Kristus. Yesus Kristus. Jadi Yesus Kristus adalah sebagai wahyu yang tertinggi. Wahyu umum ada tiga. Apa itu? Wahyu umum. Sejarah. Yang kedua, alam semesta. Ketiga, pengetahuan manusia tentang kewujudan Tuhan. Manusia tahu. Wahyu khas ada dua. Ada wahyu khusus ada dua. Apa tu? Alkitab. Firman. Betul? Betul? Firman. Sangat baik. Jadi, selain daripada firman ada satu lagi ialah apa? Hanya melalui wahyu khusus, kamu baru kenal siapakah Tuhan yang benar. Dan kamu baru tahu bagaimana saya menjalin hubungan dengan Tuhan. Dua, satu ialah Alkitab. Satu lagi, Yesus Kristus. Sebenarnya adalah wahyu yang paling tinggi. Sebab Yesus Kristus, dia memperkenalkan Tuhan yang kita tidak nampak-nampak. Sepatutnya kita tidak dapat nampak Tuhan. Tapi Tuhan sangat mengasihi kita. Dia Tuhan yang transcendental, yang maha kuasa, maha wujud dan maha tahu. Dia menjadi manusia yang di tepat ada batasannya. Betul? Dia sepenuh Tuhan, sepenuh manusia. Sepenuh keilahian, sepenuh kemanusiaan untuk menjalin hubungan. Untuk membawa kita mengembalikan hubungan yang erat dan baik sesama Tuhan. Betul? Kawan-kawan pada zaman dahulu Allah berulang kali dan dalam pelbagai cara berbicara kepada nenek moyang kita dengan antara nabi-nabi, tetapi pada akhir zamannya dia telah membicara kepada kita dengan pengantaraan anaknya. Yesus Kristus adalah gambaran Allah yang tidak kelihatan. Cahaya kemuliaan Allah dan gambar wujud Allah. Kawan-kawan dan saudara-saudari yang saya kasihi. Melalui Yesus Kristus kita melihat sifat Tuhan yang sebenar.
Dia adalah pernyataan Tuhan yang paling lengkap dan sempurna kepada manusia. Kawan-kawan mau tahu bapa seseorang melalui anaknya tahu kan? Betul? Tapi hubungan anak dengan ayah manusia dengan hubungan Tuhan, Yesus Kristus dan Tuhan Allah ada berbeza. Sebab anak itu dilahir oleh kamu, sebab kamu berkahwin dan berasrama dengan isteri kamu. Tapi Yesus Kristus dia sudah pernah wujud sebelum semua wujud. Dia sudah wujud sebelum semua wujud. Dia wujud sesama dengan Tuhan Allah, Bapa dan Yesus dan Roh Kudus. Mereka adalah wujud sama. Kawan-kawan, mereka sudah wujud sebelum dunia itu dijadikan. Mereka sudah ada wujud. Kawan-kawan dan saudara-saudari. Yesus Kristus dia datang ke dunia. Supaya kita tahu siapanya Tuhan. Yesus kata, saya adalah kebenaran. Saya adalah kehidupan. Saya adalah jalan. Tiada seorang boleh pergi ke Bapa selain melalui saya. Dia kata, kalau kamu percayai saya, kamu percaya Tuhan. Kalau kamu tidak percaya saya, kamu tidak percaya Tuhan. Sebab saya yang mengutus sudah diutus oleh Tuhan. Jadi kawan-kawan sangat-sangatlah penting kita ketahui Yesus Kristus sebagai satu-satunya khusus. Satu-satunya ini pribadi Tuhan terdengar yang diutus dalam dunia dalam satu corak kemanusiaan. Kawan-kawan, Alkitab sangat penting. Sebab Alkitab adalah firman Tuhan. Yang Tuhan menggunakan lebih kurang 30 sampai 40 orang. Tulis 66 kitab untuk memberitahu kita satu tema. Yaitu penyelamatan Tuhan terhadap manusia dan universal. Kawan-kawan, janganlah kita takut, Abraham. Aku adalah perisaimu, umpamu akan sangat besar. Aku Allah yang maha kuasa. Manusia, di antara manusia Tuhan, memilih Abraham sebagai seorang cara pemilihannya. Melalui satu orang menjadi satu keluarga. Satu keluarga menjadi satu bangsa. Satu bangsa 12 suku menjadi satu negara. Dari 70 orang sampai ke 2 juta orang. Selepas itu mereka perlu keluar dari Mesir untuk menjadi negara. Satu negara yang dipanggil negara Israel. Pilihan Tuhan. Di sini untuk melambangkan satu hari ada kerajaan Tuhan datang. Sebenarnya menjadi satu bayang saja. Supaya kita tahu apa yang sebenar adalah kerajaan Tuhan. Jadi pernyataan Tuhan kepada Musa, aku akan memberi hatikan dengan sungguh kesengsaraan umatku di Mesir. Dan aku sudah mendengar seruan mereka yang disebarkan oleh bergerak-bergerak mereka. Aku mengetahui penderitaan mereka. Tuhan tahu mereka sukar. Maka Tuhan mengutus orang yang dipanggil Musa. Musa itu lambang Yesus. Musa yang menyelamatkan orang Israel 2 juta yang buat kerja sesak, yang buat kerja susah. Tapi Tuhan selamatkan mereka dan mereka keluar dari Mesir selepas malam apa? Passover. Passover apa? Hah? Malam di mana semua anak sulung dimatikan. Tetapi hanya anak sulung kepada negara orang Israel tidak dibunuhkan sebab mereka punya pintu, atas pintu ada darah tumpah. Itu melambangkan siapa orang percaya Yesus Kristus. Satu-satu selamat yang sudah curahkan darah untuk manusia akan diselamatkan. Kawan-kawan, pernyataan Tuhan kepada Yeremia dalam perjanjian lama. Sebelum aku membentuk engkau dalam rahim ibumu, aku telah mengenal engkau dan sebelum engkau keluar dari kandungan, aku telah mengkuduskan engkau, aku telah menetapkan engkau menjadi nabi bagi bangsa-bangsa. Dalam 39 kitab perjanjian lama sudah menyediakan penyelesaian Kristus Yesus supaya semua orang tahu satu niat, satu hari Yesus Kristus akan datang. Kawan-kawan, kita lihat pelajaran dari istimewa. Di Ilya di Gunung Karmel, dalam satu Raja-Raja 18 ayat 16-46. Kita lihat konfrontasi antara Ilya dengan Nabi-Nabi Baal, yaitu Tuhan yang orang yang percaya pahala.
Ilya berdoa, jawablah aku, ya Tuhan, jawablah aku, supaya bangsa itu tahu bahwa Engkau Allah yang Tuhan. Dan Engkaulah yang membuat hati mereka dapat dan kembali. Jadi dahulu kala mereka percayai Tuhan pahala. Tapi orang yang dipilih oleh Tuhan. Mereka percaya Tuhan yang menunjukkan Tuhan yang mereka sembah adalah Tuhan yang benar. Apabila hamba Tuhan yang benar meminta api datang, api datang. Apabila Nabi Tuhan meminta supaya hujan datang, hujan datang. Dari catatan 1 Korintus bab 10 ayat 6, Paulus menjelaskan tujuan pencatatan peristiwa sejarah dalam Alkitab. Semua ini telah jadi sebagai contoh bagi kita. Supaya kita jangan mengingatkan hal-hal yang jahat seperti yang telah mereka inginkan. Jadi kawan-kawan, ini sudah saya tunjukkan dalam muka surat 25 dan 26 mengenai pengetahuan tentang Allah. Jadi dari segi wahyuan umum, kita tahu secara umum manusia tahu Tuhan melalui alam semesta, melalui pengetahuan manusia terhadap kepengetahuan adanya wujudnya Tuhan, dan ketiga ialah melalui sejarah. Kawan-kawan, wahyu yang khusus sangat penting melalui Alkitab. Kalau kamu tidak baca Alkitab, kita tahu satu-satunya juru selamat, satu-satunya Tuhan, ya Tuhan terdengar. Dia tahu. Jadi kita perlulah baca Alkitab. Dan kedua, kita perlu ketahui Yesus satu-satunya juru selamat. Yang perkara tentang Kristus Yesus sudah dicatatkan dalam Alkitab. Jadi mengapa saya perlu usahakan untuk menjelaskan Alkitab? Tiap-tiap hari kalau boleh hantar kamu. Sebab saya mau kamu belajar sendiri Alkitab. Betul? Bukan pastor cakap A, kamu cakap A, B cakap B. Adakah pastor cakap dari Alkitab? Kalau dari Alkitab saya percayai. Betul. Jadi saya ada tanggungjawab besar untuk ajar kamu faham Alkitab. Supaya ajaran sesat datang, kamu tahu salah itu. Kawan-kawan, ada bangsa Ivanov masih pergi mana? Cari Tuhan lain. Melalui apa? Hah? Hah? Melalui apa itu? Billing. Ah, adakah billing itu Tuhan? Roh Tuhan? Bukan. Roh jahat. Jadi kalau kita orang Iban, kita kata saya orang Iban. Saya percaya Tuhan Yesus Kudus lain daripada itu saya tidak percaya. Oh, orang Iban mesti memilih dia budaya itu memang kita perlu buang. Betul? Iban boleh hidup tanpa miling sebab kita ada Yesus sudah. Kita bukan hilang akal kita, bukan kita lupa akal kita. Tapi kalau akal kita dia ada budaya yang tidak memperkenankan Tuhan, kita perlu buang. Macam orang India, mereka nama pun nama Tuhan. Loh. Kalau percaya Yesus, mereka perlu ubah. Bukan mereka lupa mereka orang India, mereka masih perlu kasih sayang. Dia punya budaya, bahasa, dan mempromosikan. Macam orang Cina lah. Bukan kita percaya Yesus, kita hilang, kita punya akal. Tidak tahu kita punya nenek moyang dari Cina. Bukan tahu semua budaya yang baik, yang tidak ada unsur keagamaan terhadap Tuhan pahala. Itu semua kita boleh teruskan dan berbesar dan berindahkan. Semua bangsa, kalau kita punya budaya tidak berkenan Tuhan, kita perlu ubah. Betul? Kawan-kawan, sebab Yesus Kristus dia di atas budaya. Kawan-kawan, jadi apabila kita buat miling, kita bukan kata kita tidak mau budaya Iban. Budaya Iban memang kita teruskan. Budaya Dayak kita masih teruskan. Tetapi kalau budaya itu tidak mengenang Tuhan, budaya lebih besar atau Yesus lebih besar? Yesus lebih besar. Maksudnya saya bukan buang saya budaya. Tetapi saya memperbaharui budaya saya yang lebih cantik lagi. Lebih indah lagi. Lebih baik lagi. Yang lebih sesuai untuk kita waris kepada generasi yang akan datang. Kawan-kawan, jadi ada orang dia punya anak dia meninggal dunia dan dia mesti ambil emas lah, semua simpan dalam dia punya kubur. Ayo saya lihat sangat sayang no. Patut ambil itu kepada anak dia yang masih hidup, yang susah payah itu. Jadi janganlah kita ikut lagi ni macam. Oh, kita mau tahu kalau kita meninggal dunia,
Kita sudah disediakan pergi ke satu tempat yang enak. Kawan-kawan, konsep Tuhan Tritunggal apa maksudnya? Perlu diingati bahawa konsep ketridunggaan Allah tidak dapat difahami sepenuhnya kerana tiada yang dapat disamarkan dalam kewujudan dan pengalaman kita sebagai kemanusiaan. Kita boleh memberikan penerangan menggunakan analogi pembargai, tetapi ada dia kekurangan dan tidak dapat menjelaskan semuanya makna Tritunggal. Kalau kita kata pepecah cair dan gas itu salah sebenarnya. Bukan saja tidak dapat menjelaskan. Salah. Itu adalah ajaran sesat Sabliu. Dia kata satu Tuhan ada tiga muka. Sekarang dia punya muka ada secair. Nanti dia punya muka ada pepecah. Lagi dia muka ada gas. Salah. Tuhan itu adalah Tuhan Tridunggal. Tuhan Bapa Allah ialah Tuhan. Tuhan Yesus Kristus adalah Tuhan. Tuhan Roh Kudus adalah Tuhan. Mereka adalah tiga pribadi yang distinct, yang berbeza, tetapi bersatu. Kawan-kawan, walaupun dalam Tridunggal bukanlah pelajaran yang dapat dipelajari secara akademik, tetapi lebih pentingnya adalah kebenaran yang dialami secara pribadi. Pertama, kita mengenal Allah sebagai pencipta dan papar kepada umat manusia. Kita juga yakin bahawa Allah anak telah mengambil dosa kita dan memperkukan di atas salib. Kesempurnaannya yang tanpa dosa sebenarnya Roh Kudus yang memahami perkara-perkara yang tersembunyi daripada Allah membantu kita dalam doa dan menguatkan kita dalam melayani Allah Bapa. Dan sekarang saya memberi definisi apakah maksudnya Allah Tritunggal ya. Yang pertama, kita mesti mengisytiharkan berapa Tuhan yang kamu percayai? Berapakah Tuhan yang ada di dunia ini? Berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima? Satu saja. Tapi Tuhan yang satu-satunya itu ada berapa pribadi? Tiga pribadi. Satu pribadi yang mutlak Bapa Allah. Satu pribadi ialah anak Yesus dan satu lagi ialah Roh Kudus. Kita tiga orang. Tiga pribadi yang berlainan. Yesus Kristus, Tuhan Allah dan Tuhan Roh Kudus adalah tiga pribadi yang memiliki keilahian yang sempurna dan setara. Semua adalah Tuhan. Tapi dia tiga-tiga pribadi itu berhubungan dengan dunia dalam peranan yang unik. Dan bersatu, tidak bercanggih. Mereka bincang, mereka kasih, mereka saling kasih mengasihi, komunikasi salah satu sama lain, dan memperkenalkan kepada dunia dengan cara yang bersatu. Kawan-kawan, kita perlu tahu Tuhan Tritunggal adalah satu misteri Tuhan. Jika Yesus Kudus bukan Tuhan, dia tidak dapat mengampuni dosa kita. Betul? Kalau kamu bukan orang yang pandai menenang, kamu tidak boleh selamatkan orang yang tidak pandai menenang. Orang yang berdosa tidak boleh selamatkan orang yang berdosa. Hanya Yesus yang tidak berdosa boleh menyelamatkan kita. Juga boleh menggantikan kita menggantikan manusia. Sebab dia tidak ada dosa, baru ganti orang yang ada dosa. Kalau dia sendiri ada dosa, dia sendiri perlu tanggung sendiri. Yesus bukan saja manusia yang boleh menggantikan kita untuk dihukum, tetapi dia adalah satu-satunya Tuhan yang datang dari dunia. Jikalau Roh Kudus bukan Tuhan, kita tidak dapat bersekutu dengan Tuhan Bapa Allah. Sebab hanya Roh Kudus yang ada dalam diri kita membawa kita mengalami kehadiran dan kewujudan Tuhan. Boleh faham? Berapa Tuhan yang kita percayai? Satu Tuhan itu ada berapa Tritunggal, berapa pribadi? Siapa dia? Satunya Bapa Allah, satu dia anak Yesus Kristus dan Roh Kudus. Mereka adalah pribadi yang berlainan, betul? Mereka semua ada keilahian Tuhan. Tapi kita tidak cakap kita percaya tiga Tuhan. Kita percaya satu Tuhan, tiga pribadi atau okunum. Jadi sekarang saya mau memperkenalkan sifat-sifat sebagai Tuhan. Tuhan itu maha adil. Dia manapun tempat di sana. Di Mazmur 139 ayat 7. Kemanakah aku dapat pergi menjauhi rohmu? Kemana aku dapat lari daripada hadapan kubu? Tuhan hadir di mana-mana waktu yang sama. Tidak ada tempat di mana kita dapat bersembunyi
dari kehadirannya. Dia mau tahu, dia tahu semua perkara. 1 Dawarik bab 28 ayat 9. Sebab Tuhan menyelidiki segala hati dan mengerti segala niat dan cita-cita. Jadi saya belajar daripada cover singkatan jangan main-main. Oh. Jangan main-main. Oh. Mengapa? Sebab dia tahu kamu punya hati. Oh. Kamu jangan berasa oh, saya berlangsung sesuatu yang licik. Oh. Dia tahu hati kamu. Jadi jujurlah di hadapan dia. Apa ada dosa, apa keinginan beritahu Tuhan. Biar Tuhan pimpin. Dan Tuhan adalah maha kuasa. Sebab bagi Allah tiada ada apa yang mustahil. Tuhan memiliki kekuasaan tanpa padas. Dia boleh menjadikan anak darah Maria menganakkan anak. Dia mampu melakukan apa yang sesuai dengan sifatnya. Walaupun dia maha kuasa tetapi dia tidak sia-sia sesuatu yang bertentangan dengan sifat. Dia kata dia adalah kasih. Dia tidak akan cincai-cincai membunuh orang. Dia kata dia adil. Dia memang tidak akan cincai-cincai menghukumkan orang. Dia adalah Tuhan yang penuh dengan kekhususan. Dia tidak akan membuat sesuatu yang tidak enak. Kawan-kawan, Tuhan ada Tuhan yang tidak berubah. Kalau Tuhan ubah, susahlah. Dia janji hari, esok tidak janji lagi. Esok janji, lusa tidak janji. Oh, kita susahlah. Sifat dasar Tuhan tidak benar berubah. Maksud Yahweh adalah Tuhan yang mematuhi perjanjiannya. Dia tetap sama kemarin hari ini dan selama-lamanya. Jadi kawan-kawan, sifat moralnya ya apa? Dia ada kasih. Barang siapa tidak mengasihi, ia tidak mengenal Allah. Sebab Allah adalah kasih. Kalau kamu masih simpan dendam, kamu masih dalam kegerapan, kamu tidak ada kasih terhadap orang lain, kamu tidak maafkan orang. Apakah masalah? Kamu jauhi Tuhan. Bukan orang yang kamu tendang itu susah. Memang dia mungkin susah lah sebab dia mau kawan dengan kamu. Dan paling susah ialah kamu. Sebab kamu mentenangi Tuhan. Kamu tidak maaf orang. Kamu cakap itu orang terlalu jahat. Saya tidak boleh maafkan. Itu masalah kamu sendiri. Dalam kehidupan siapa tidak pernah dilukai. Di dalam dunia ini siapa tidak pernah membuat salah terhadap orang. Kita salah, kita minta maaf lah. Sorry lah. Dan membuat pembahasan apa yang boleh. Tapi pada akhirnya adalah untuk kamu tanggungjawab dan tanggungjawab saya. Untuk maafkan mereka dari hati yang berjujur dan benar. Jadi kawan-kawan, maafkanlah. Seperti Kristus Yesus juga maafkan mereka yang mempakukan dia di atas salib. Kasih adalah sifat berdasar dari sifat siapa Tuhan itu. Semua tindak yang berakar dari kasihnya yang sempurna. Kamu kata, pastor saya tidak dapat simpan saya punya dendam. Hati saya tidak dapat lepaskan. Doalah. Saya pun ada berasa ada kala tidak suka seseorang. Mengapa saya tidak suka orang ini? Tidak patut saya tidak mengasihi. Benar, itu hakikat dalam keadaan yang sebenar hati saya. Perasaan saya. Saya minta Tuhan ampun. Dan saya sudah pernah ada pengalaman Tuhan bantu saya punya hati dari dendam sampai kasih. Tuhan buat satu kali lagi. Tuhan buat satu kali lagi. Supaya hati yang tenang itu diperbaharui menjadi kasih dan sayang. Tuhan boleh buat mukjizat. Ada sesuatu saya tidak suka buat. Tapi Tuhan mau saya buat. Saya doalah Tuhan. Saya ikut saja Tuhan. Saya tahu sekarang saya berasa tidak enak apabila saya buat. Tak apa. Saya hidup bukan ikut emosi. Saya hidup bukan ikut saya punya akal. Saya ikut bukan ikut saya punya pengalaman. Saya hidup ikut adalah untuk mengikut apa yang Tuhan mau saya buat. Itulah iman. Iman bukan kamu buat ikut kamu punya perasaan suka. Oh, saya tidak suka. Oh, ini pergi panas-panas menginjau mana saya suka. Itu orang tidak enak cakap pun tidak sopan mana saya suka buat kalau sebagai seorang manusia yang biasa. Saya manusia biasa, bukan orang luar biasa, sama saja. Tapi saya tidak dapat saya doa. Dan ke kuasa Tuhan itu akan dikurniai kepada kamu. Kamu percaya? Itu adalah sifat Tuhan yang boleh dia kasih. Kudus. Sebab aku Tuhan adalah kudus. Tuhan adalah murah murni dan terpisah daripada semua kejahatan. Ayah, ini paling susah lah. Saya orang yang tidak kudus. Saya orang dosa yang diberkati. Tak apalah.
Kita doa kepada Tuhan. Tuhan akan ubah saya dan kamu. Dan kita sedang dan akan terus mengalami pembaharuan dia. Adil. Tuhan adalah adil dalam segala jalannya dan penuh kasih setia dan segala perbuatannya. Tuhan selalu bertindak dengan keadilan yang sempurna. Dia tidak pernah tidak adil dan tidak pernah jujur. Sifat moral Tuhan itu mutlak. Faham tak ya? Faham? Tidak faham mesti faham kok. Kalau kamu tidak faham, rugilah. Tidak boleh rugi. Ini mesti kamu tangkap betul-betul. Sifat moral Tuhan itu buat kamu punya jiwa limpah. Tuhan Yesus, dia mau limpah kamu punya kehidupan. Mau kayakan kamu punya kehidupan. Jangan kamu lagi hidup dalam dendam, hidup dalam kekosongan, hidup dalam ketidak ada harapan. Dia mau penuhi kamu dengan kasih, kebenaran dan karunia Tuhan. Apabila saya menjadi pastor, saya berasa menjadi pastor dia punya erti adalah untuk membawa Yesus kepada kamu. Saya sendiri tidak boleh bantu kamu, tetapi saya bawa punya Yesus boleh. Kamu terima saya tidak guna. Bukan tidak guna lah, tidak dapat guna sebenarnya. Kalau kamu terima Yesus, kamu boleh. Mungkin kamu terima saya, hati kamu buka sikit, boleh dengan Yesus, itu baiklah. Maksudnya manusia itu tidak dapat buat apa. Kami hanya saluran berkat Tuhan. Tuhan melalui saya untuk menyampaikan Yesus. Jadi Yesus itu paling penting. Jadi kawan-kawan, nama-nama Tuhan. Dalam Alkitab, nama-nama Tuhan mengungkapkan sifatnya dan hubungannya dengan umatnya. Dalam pemikiran timur tengah gunung, nama digunakan untuk mengungkapi esen sesuatu. Dan pekerjaan nama Tuhan adalah pernyataan diri. Tuhan adalah Tuhan yang bagaimana? El Shaddai. El Shaddai maksudnya Tuhan itu Maha Kuasa. Lagi, Yahweh Ile. Maksud Tuhan akan sedia untuk kamu. Jangan takut. Yahweh Salom. Tuhan memberi keselamatan, kedamaian kepada kamu. Yahweh Sabaoth. Tuhan adalah kekuatan dan tentera baik di surga maupun di bumi. Jadi melalui nama-nama yang kita mengingati Tuhan itu, kami kita tahu Tuhan adalah El Shaddai, dia sepenuh masa, sepenuh kuasa. Yahweh Ilik, dia akan sediakan. Yahweh Salom, dia memberikan kamu damai sejahtera. Yahweh Sabaoth, dia akan kekuatan macam tentera baik di surga maupun di bumi. Jadi kalau kamu ada musuh, yang penting kamu bukan musuh Tuhan. Kalau kamu ada di sisi Tuhan, Tuhan pimpin kamu, dia ada tentera. Yang ketiga, kita perlu mengenal Tuhan adalah Tuhan yang bagaimana? Sebagai Papa. Kamu ada sebut Papa kah Tuhan? Sebab kalau kamu ada, sebab firman kata, Yesus Kudus ajar kita berdoa kepada Tuhan Bapa Allah macam ini. Bapa kami di surga, dikuduskanlah namamu. Betul. Jadi Roh Kudus mentegaskan hal dalam hati kita. Dan membantu kita menyeru Tuhan adalah Papa, apa-apa. Jadi kawan-kawan, apa yang saya mau seterusnya mempentingkan ialah kita perlu tahu kita adalah anak Tuhan. Mengapa kita boleh menjadi anak Tuhan? Kita orang yang berdosa. Sebab Yesus Kudus sudah mati di atas salib. Darah yang dicurahkan boleh ampuni dosa saya dan kamu. Jadi sebab kamu tidak menerima roh perbudakan yang membuat kamu menjadi takut lagi. Sebab kamu telah menerima roh yang menjadikan kamu anak Allah. Oleh roh itu kita menyeru, Ya Aba Bapa. Ketika kita mengenal Tuhan sebagai Bapa, kita menjadi anaknya melalui adopsi rohani. Kawan-kawan, kita macam anak angkat Tuhan. Betul tak? Sebab kita melalui Yesus Kristus. Ketika kita mengenal Tuhan sebagai Bapa, kita menjadi anaknya melalui adopsi spiritual. Ini kita menjadi anak Tuhan melalui roh kerohanian. Kawan-kawan kedua, kita bukan saja menjadi anak Tuhan saja. Kita menerima warisan. Dan jika kita adalah anak, maka kita juga adalah ahli waris dia. Dalam muka surat yang ke-30. Mengenal Allah sebagai Bapa, kita sebagai anak Allah. Kita ada harta warisan. Macam saya ada beli sikit insurans lah. Kalau saya meninggal dunia, isteri saya dapat lah. Isteri kalau meninggal dunia, dia punya insurans kasih saya lah. Tapi selepas saya dan
Isteri saya meninggal dunia, siapa yang akan mewariskan insurans? Anak saya. Mungkin kita tidak banyak warna, tapi ada beli sikit insurans. Apa tu? Kamu ada beli insurans? Dulu Allah. Kalau boleh beli untuk warisan kan. Kita mesti ada sesuatu yang boleh waris lah. Betul? Tapi Tuhan akan wariskan harta kepada kita. Dan jika kita adalah anak, maka kita juga adalah ahli waris. Maksudnya orang-orang yang berhak menerima janji-janji Allah yang akan menerimanya bersama-sama dengan Kristus. Yaitu jika kita menderita bersama-sama dengan dia, sebab kita juga dipemuliakan bersama-sama dengan dia. Jadi kawan-kawan dan saudara-saudara yang saya kasihi dalam Yesus, apabila kita percaya Yesus, apabila kita menerima Yesus sebagai juru selamat kita, kita adalah anak Tuhan dan kita akan menerima janji Allah. Janji yang pertama Tuhan akan kita kasih kepada kita ialah Roh Kudus adalah hadiah yang paling besar Tuhan kurnia kepada orang yang percaya. Yang seterusnya saya mau cakap ialah warisan kerajaan. Marilah, hai kamu yang diberkati oleh Bapaku, terimalah kerajaan yang telah disediakan bagimu sejak dunia dijadi. Jadi kamu ada kehidupan yang kekal. Dan kamu akan dikurniai kehidupan untuk selama-lamanya. Kamu tahu bahagia yang tidak dapat binasa, yang tidak dapat cemar dan tidak dapat layu yang tersimpan di surga bagi kamu. Jadi kalau Tuhan mau mempunyai kehidupan yang sempurna kepada kamu. Apabila kamu masih hidup di dunia, walaupun ada pelbagai cabaran kesusahan, tapi Tuhan tetap mau bersama kamu. Dan satu hari apabila kita balik kepada bumi yang baru, surga baru, apabila Tuhan Yesus datang balik kali kedua, kita akan dikurniai badan yang tidak akan binasa. Kita akan mempunyai roh dengan badan bersama Tuhan selama-lama. Jadi saudara-saudari, marilah kita hidup sebagai anak-anak Tuhan. Kawan-kawan, kerana itulah harus kamu sempurna sama seperti Papamu yang di surga adalah sempurna. Muka surat 31. Istilah sempurna ini kita menuju kepada kesempurnaan rahmat putra. Masih di dunia, masih ada peluang berdosa, berbuat salah, marah orang. Tapi kita perlu sandar kepada Tuhan, biar kita elakkan daripada dosa sedaya upaya. Kita akan lihat perubahan. Tapi tidak akan kita mutlak dalam manusia. Tetapi kita masih mau menterajui Kristian kesempurnaan. Apa maksud? Di situ Tuhan Yesus menetapkan kewajiban moral untuk memiliki sikap kasih yang sebenar. Apabila saya salah, saya cakap minta maaf. Kasih Tuhan dan kasih orang yang sekeliling kita. Jadi ini akan mempengaruhi cara kita fikir. Cara kita bersikap dengan orang lain. Singkat kata seperti papa, seperti anak. Kita dipanggil untuk mencerminkan karakter papa dalam kehidupan sehari-hari. Jadi kawan-kawan menerapkan pengetahuan tentang Allah dalam kehidupan. Betul? Ini adalah aplikasi. Kawan kamu ada menghadapi ketidakstabilan ekonomi kah? Ketidakstabilan pekerjaan selama resesi ekonomi ataupun wabak 2019. Mengenallah Tuhan sebagai Yahweh Ile, Tuhan yang menyediakan. Apabila Abraham bawa dia punya anak Isa pergi ke gunung untuk membunuh dia sebab Tuhan mau uji. Dia anak kata, kayu ada sudah, api ada sudah, mana dong Mbak? Tuhan akan sedia. Apabila Abraham mau bunuh dia punya Isa, Tuhan kata jangan. Dan kita nampak dongpak. Dongpak nanti dikorbankan. Sebab Tuhan tidak suka orang sembah anak sendiri. Agama pahala ada buat ini macam. Tapi Tuhan mau uji Abraham. Betul-betulkah dia punya hati sejati. Sebab anak tunggal saja, Pak. Mesti suka cinta. Tapi dia lihat Tuhan lebih besar daripada anak lah. Dan Tuhan berkati. Kawan-kawan, apabila kita menyembah Tuhan, hidup sebagai seorang Kristian, kita buat Tuhan tempat pertama. Apa kamu perlukan, Tuhan akan sedia. Saya sudah banyak beritahu cerita saya, bagaimana Tuhan sedia saya punya keperluan. Tidak perlu ulang lagi lah. Kawan-kawan, pengkhianatan pasangan.
Ketika menghadapi ketidaksetiaan pasangan adalah satu perkara yang paling menyedihkan dan mempecahkan hati kita. Tetapi kita tahu Tuhan adalah Tuhan Yahweh Salut. Tuhan yang damai sejahtera. Dan sebagai papar yang menghibur dan dapat memberi kekuatan emosional dan bimbingan untuk memaafkan pasangan kita. Untuk memulai hubungan baru dengan pasangan kamu. Walaupun dia sakit. Kawan-kawan, dalam Kristus kamu disembuhkan. Kalau kamu tidak dalam Yesus, kamu tidak dapat penyembuhan yang sebenar. Diagnosis medis yang serius. Ketika kamu menerima diagnosis kanser, mengenal Tuhan sebagai El Shaddai, Tuhan yang Maha Kuasa, dan sebagai Bapa yang penuh dengan kasih, memberi kita harapan dan kekuatan untuk menghadapi masa-masa sulit dengan itu. Kawan-kawan, banyak-banyak orang yang dapat kanser hari ini. Pengetahuan tentang siapa Tuhan itu bukan hanya informasi ideologis, tetapi sumber kekuatan yang praktis untuk menghadapi tentangan kehidupan. Kawan-kawan, bagaimana kamu menghadapi orang yang tidak percaya atas kewujudan Tuhan? Ada beberapa orang berpendapat bahawa menjadi ateis lebih sulit dari percaya Tuhan. Mengapa? Kalau kamu mau percaya tidak ada Tuhan, ada lebih sukar daripada tahu ada Tuhan. Mengapa? Sebab alam semesta yang menunjukkan desain ini, yaitu kompleksiti dan keindahan. Tidak mungkin Tuhan itu jadi, tidak mungkin itu wujud secara semula jadi. Itu mesti dijadi oleh seorang pencipta yang maha kuasa, maha hikmat, maha pandai. Kerinduan universal manusia akan makna dan tujuan. Dunia manusia dan dunia itu kerinduan merindui hidup yang makna. Siapa boleh beli? Hanya Tuhan penuh dengan kasih dan penuh dengan adil, penuh dengan benar dan penuh dengan penghiburan dapat mengkurniai kamu kehidupan yang kamu rindu itu. Pengalaman moral dan rohani yang umum di seluruh budaya amat memberitahu satu signal kita dalam krisis, kita dalam kebaharian, kita dalam kesukaran. Tapi Yesus Kristus, dia dapat memperbaharui. Banyak orang yang penghisap dada menjadi orang yang diperbaharui. Ada penumpak, ada pelbagai jenis orang diperbaharui melalui Yesus. Namun memiliki konsep yang kabur dengan Tuhan tidak cukup. Alkitab menyatakan siapa dengan Tuhan itu, yaitu Yesus Kristus adalah pengutus dari Tuhan Allah. Jadi walaupun dunia itu dicipta, kekuatan abadi dan kebenaran Tuhan dapat diketahui dengan jelas. Meskipun mata Tuhan tidak ada, tetapi kamu faham semua ini dicipta oleh Tuhan. Masih ingat tanda jejak kuda di tanah? Itu maksudnya ada udahlah. Jadi kawan-kawan adalah penting kamu tahu tentang pengangkitan dengan ayat biologis dapat sangat mempengaruhi pandangan kita tentang Tuhan sebagai Bapa. Pengalaman negatif dengan ayat duniawi dapat menyebabkan kesulitan mempercayai Tuhan, kesalahfaham tentang karakter Tuhan, dan kelakuan tentang kasih Tuhan. Jadi untuk mengatasi pandangan yang terdistorsis tentang Tuhan sebagai Bapa, kita perlu mendapat pengajaran yang benar tentang Bapa, tentang karakter Tuhan melalui Alkitab. Mencari community, kawan-kawan iman yang sihat. Mengalami kasih Tuhan melalui doa dan ibadat. Kawan-kawan dan saudara-saudari, Tuhan dapat menyembuhkan luka dari hubungan ayah kamu yang rosak dan memulihkan pemahaman kita tentang apa artinya memiliki papar surgawi yang sebenar. Jadi kawan-kawan memahami disiplin ilahi untuk mengenal Tuhan yang Maha Kuasa sebagai papar yang sempurna. Ubahlah cara kita memandang disiplin dari tangannya. Disiplinnya selalu berasal dari kasih, bukan kemarahan. Kalau kamu membuat sesuatu yang salah, kamu mendapat satu ajaran, kamu jangan ingat Tuhan itu tidak kasih kamu. Dia biar kamu disiplin sebab dia kasih kamu. Dia bukan marah kamu. Betul kan? Kalau kamu anak buah salah, kamu marahkan dia sebenarnya bukan marah. Kamu mau disiplinkan dia. Kalau kamu marah, susah. Tapi kalau kamu benar-benar kasih, kamu mesti rotan dia. Supaya dia boleh diperbaharui. Kawan-kawan, kamu mungkin di rotan sekarang. Mungkin saya di rotan sebab saya tidak ikut ajaran Yesus. Kalau dia rotan masih bagus. Kalau dia kata, biar dia ini sajalah. Kamu dan saya tidak ada harapan sudah.
Tujuan adalah untuk kamu tubuh. Tujuan adalah untuk pemulihan, bukan hukuman. Disiplin selalu tepat dengan sesuai dengan kelosakan kita. Kawan-kawan dan saudara-saudari, kerana Tuhan menghajar orang yang dikasihinya dan yang menyesar orang yang diakuinya sebagai anak. Ketika kita memahami disiplin datang daripada Bapa Allah yang sempurna dan penuh dengan kasih, kita dapat menerimanya dengan rendah hati. Kamu tidak akan komplain. Kamu tidak akan kata, Tuhan, Tuhan ini jahat. Oh. Ya, disiplin saya. Oh. Dia tidak biasa lancar. Oh. Saya sudah percaya dia. Sudah. Saya datang ibadah, persekutuan doa, membaca Alkitab. Tuhan tidak dengar saya punya. Yang kita komplain. Kita dengar saja. Belajar. Apa yang Tuhan ingin mengajar kita? Sebab ada kala kita berberontak dan menjadi pahit. Kawan-kawan, sebagai satu lingkasan, saya perlu buat. Yang pertama, wahyu Tuhan. Manusia tidak dapat mengenal Tuhan dengan sendiri. Betul? Dapatkah? Dapat sendiri tahu Tuhan enggak? Tidak. Selain daripada perkenalkan diri. Ada dua cara. Satu ialah wahyu umum. Wahyu umum ada tiga. Satu ialah ciptaan. Kedua, sejarah. Ketiga, ialah hati nurani orang. Yang kedua, wahyu khusus ialah apa? Firman dan Alkitab dan Yesus Kristus. Kawan-kawan, perkara yang kedua saya mau beritahu ialah hakikat Tuhan atau sifat Tuhan. Tuhan itu satu, tapi ada beberapa pribadi. Oknum, tiga. Tuhan Bapa Allah, Tuhan Yesus dan Roh Kudus. Beliau pun tidak sama, tetapi mereka adalah bersatu. Jadi kita tidak kata tiga Tuhan, tapi kita kata satu Tuhan, tiga pribadi. Sifat-sifat Allah meliputi maha hadir, tahu, maha kuasa dan tidak berubah. Sifat-sifat moral meliputi kasih, kekudusan dan keadilan. Dan kita perlu tahu Tuhan itu sebagai apa-apa. Dan kita ada anaknya, ahli waris bersama Kristus dan dipanggil untuk hidup untuk mencerminkan karakternya. Kita adalah bulan, teman-teman. Semua kita bulan. Mau terang nggak? Mau terang? Dekati siapa? Matahari. Siapa matahari? Yesuslah. Betul? Kamu mesti ada hubungan dengan Yesus. Kalau tidak ada, kamu tidak ada terang. Kawan-kawan, mengenal Tuhan adalah perjalanan seumur hidup. Saya harap dalam titik permulaan kamu, kamu ada sistematik belajar firman. Pergi berinjil. Pergi mengasihi orang. Pergi mendidik orang. Dan juga mengutus orang yang kamu didik. Jadi sekarang saya mendidik kamu. Memuridkan kamu. Satu hari saya harap kamu boleh memurid orang lain. Saya harap kamu menyertai saya pergi belana anggur. Macam Abang Lo. Pergi. Sembai pergi. Betul ada pergi. Pergi berinjil. Saya bawa anak saya pun pergi. Mary pun pergi. Kawan-kawan saya mau cakap apa? Belajar sendiri dan memurid orang lain. Bawa kamu punya saudara mara. Bawa kamu dekat anak. Bawa punya kawan-kawan. Jiwa kamu diperbaharui. Menjadi saksi dan juga daya yang sangat berkesan. Jadi langkah selanjutnya dalam perjalanan iman kita, pelajari Alkitab secara aturan. Tiap-tiap hari saya hantar kamu Matthew punya. Mungkin kamu boleh cari saya punya Matthew episode pertama. Kamu terus menerus sampai 190 lebih. Betul. Majmul saya akan teruskan. Okey. Jadi sistematik. Baca kita, kita demi kita. Matius, Markus, Lukas, Yohanes, Kisah Rasul, Loman dan sebagainya. Oh, dapat cari audio itu kah? Dapatlah, kita ini apa zaman sudah. Betul kah? Mau cari mesti dapat cari punya apa? Betul. Terapkan pengetahuan tentang Tuhan dalam kehidupan sehari-hari. Dan doa sangat penting. Jadi kamu ada menyertai persekutuan doa sangat baik. Jadi ini saja yang saya mau ajar. Kerana ini halus kamu sempurna sama seperti Bapamu yang di surga adalah sempurna. Jadi kawan-kawan, sebenarnya saya sudah membawa kamu membuat soalan untuk perbincangan dan membuat lingkasan sudah. Semua saya sudah merangkumi dalam satu jam. Mari kita doa, semoga Tuhan memberkati. Tuhan Bapa di surga, kami syukur atas satu jam yang kami guna ini untuk menjadi masa kami mempelajari Tuhan. Tuhan berkati semua saudara-saudara.
Sama ada Head Nuraini, Yak Sembai, Lo atau Mariana. Semua kami diberkati untuk mengenal Yesus, mengenal firman, menjadi hubungan rapat dengan Tuhan. Kami berdoa untuk kelas yang akan datang kami dapat bersedia. Supaya kami bukan saja faham, kami dapat mengikut Yesus Kudus dengan sebaik. Dalam nama Yesus Kudus kami doa bersama. Amin. Semoga Tuhan memberkati semua orang. Mari kita datang